Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eee, Selamat datang di channel Nadida Khairunisa. Di channel ini kamu bisa belajar bahasa Turki secara gratis. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisiniz. Hepinizi buradan selamlıyorum. Evet arkadaşlar, sekarang kita eee, ke masih di bab 2, ke subbab berikutnya. Kita baca metin. Ini halaman berapa, teman-teman? Ini halaman 29, 29. Şimdi başlayalım. Yoğurdun Steve Jobs'u. Steve Jobs-nya yogurt. Steve Jobs siapa, teman-teman? Steve Jobs, dia pendiri Apple kalau nggak salah. Nah, kalau Apple punya Steve Jobs, kalau yogurt punya Hamdi Ulukaya. Jadi judulnya adalah Yoğurdun Steve Jobs'u. Dergilerin ve gazetelerin ekonomi sayfalarındaki başarı öykülerini aklınıza getirin. Aklınıza getirin. Bayangkan. Aklına getir. Aklınıza getirin. Bayangkan. Bayangkan apa? Başarı öykülerini. Cerita-cerita tentang kesuksesan yang ada di mana? Dergilerin ve gazetelerin ekonomi sayfalarındaki, yang ada di lembaran-lembaran ekonomi majalah dan koran. Şık ofislerindeki büyük masalarının başındaki ya da fabrikalarının önündeki iş adamlarını ve iş kadınlarını mutlaka anımsayacaksınız. Mutlaka anımsayacaksınız. Kalian pasti anımsamak itu kayak yang kalian ingat, pasti yang kalian ingat adalah siapa? İş adamlarını ve iş kadınlarını, yaitu businessman dan businesswoman yang ada di mana? Şık ofislerin büyük masalarının başındaki, yang ada di meja kerja yang besar, yang şık. Şık itu apa? Şık itu sangat bergaya, sangat bergaya, sangat anggun, sangat. Misalnya, kalau kita berpakaian yang rapi dan cantik sekali, gitu, orang Turki biasanya memuji. Çok şık giyindin. İnşallah nazar değmesin. Mesela kayak gitu. Şık, meja yang anggun. Oke? Ya da atau fabrikaların önündeki, atau yang ada di depan pabrik. Hamdi Ulukaya da onlardan biri. Hamdi Ulukaya adalah salah satu dari mereka. Üstelik başarı hikayesi çok daha renkli. Üstelik terlebih lagi başarı hikayesi, cerita keberhasilannya çok daha renkli, sangat lebih berwarna. O dedesi ve babasıyla yaz aylarında yaylaya çıkıp koyun güdüyordu. O, dia, dedesi ve babasıyla yaz aylarında yaylaya çıkıp pergi ke dataran tinggi. Kapan? Yaz aylarında, di bulan-bulan musim panas. Bersama siapa? Dedesi ve babasıyla, bersama ayahnya dan kakeknya. Koyun güdüyordu, mengembala kambing. Ve o zamanlar, dan pada saat itu. Oh ya, teman-teman, di sini yordu. Ini apa? Şimdiki zamanın hikayesi. O yüzden güdüyor ini menunjukkan kegiatan itu sering dilakukan pada masa lampau.
koyun gidiyordu. Mereka pada waktu itu mengembala kambing. Ya, jadi hikaye, menceritakan. Ve o zamanlar, dan pada saat itu hayatı hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Hayatı hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Bilmiyordu tidak mengetahui. Mengetahui apa? Hiçbir şey. Mengetahui sesuatu apapun. Tentang apa? Hayatı hakkında, tentang hidup ini. Amerika'yı merak edip gitti. Amerika'yı merak edip mereka dia, yakni Hamdi Ulukaya, penasaran terhadap Amerika. Amerika'yı merak edip gitti, dan pergi ke Amerika. Şimdi sekarang Amerika'nın en başarılı 10 iş adamından biri ve 40 yaş altındaki iş adamları arasında en parlak girişimci olarak anılıyor. Dan sekarang anılıyor, dia diingat sebagai apa? Amerika'nın en başarılı 10 iş adamından biri, sebagai 10 businessman tersukses di Amerika. Ve 40 yaş altındaki iş adamların arasında en parlak girişimci. Dan dia termasuk dari pengusaha yang paling parlak, yang paling berkilau, yang paling sukses. Yani sukses, başarılı da, en parlak, yang paling berkilau, gemilau di antara bisnismen yang berada di bawah 40 tahun. Evet, agak belibet jumlahnya, tapi şimdi Amerika'nın en başarılı 10 iş adamından biri ve 40 yaş altındaki iş adamları arasında en parlak girişimci olarak anılıyor. Tamam mı? Şimdi cümle anlaşılıyor umarım. Terus pertanyaan berikutnya ada pertanyaan dan jawaban dari Hamdi Ulukaya. Babanız mandıracılık yapıyormuş. Babanız, ayah Anda, yapıyormuş, melakukan apa? Mandıracılık, peternak. Ayah Anda seorang peternak. Mandıracılık yapıyormuş. Ona yardım ederek büyümüşsünüz. Anda dibesarkan sambil menolong ayah Anda. Ona, menolong dia. Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Seperti apa masa lalu Anda? Seperti apa masa kecil Anda? Geçirmek ini çocukluk geçirmek. Bahasa Indonesianya gimana coba? Pokoknya çocukluk geçirmek itu melalui masa kecil. Seperti apa Anda melalui masa kecil Anda? Ben 6 kardeşli bir ailede Fırat Nehri'nin kenarında Muzur dağlarının eteğinde küçük bir kasabada büyüdüm. Saya büyüdüm. Saya besar. Di mana? 6 kardeşli bir ailede. Di keluarga dengan 6 bersaudara. Fırat Nehri'nin kenarında, di pinggir sungai Efrat. Munzur dağlarının eteğinde, di bawah kaki gunung Munzur. Küçük bir kasabada, di kota yang kecil. Hayatım dedemin dizinin dibinde onu izleyerek geçti. Hidupku geçti, berlalu dengan di mana dedemin dizinin dibinde, di bawah pangkuan kakekku, yakni di lututnya kakekku, dia disebutnya di sini. Onu izleyerek, sambil
memperhatikan beliau, geçti, berlalu. Söz tutmayı, insanlara güvenmeyi ve saygı duymayı ondan öğrendim. Öğrendim, saya mempelajari. Mempelajari dari siapa? Ondan. Dari kakek saya, dari beliau. Mempelajari apa? Söz tutmayı, memegang janji. İnsanlara güvenmeyi, mempercayai manusia, ve saygı duymayı, dan menghormati sesama. Ondan öğrendim. Saya belajar dari beliau. Babam mandırıcılık yapardı. Ayahku merupakan seorang peternak. Ben de yazları yaylaya çıkar, ona yardım ederdim. Ben de dan saya pun yaylara çıkar, pergi ke dataran tinggi. Kapan? Yazları, musim panas, ona yardım ederdim dan saya menolong beliau. Ona yardım ederdim karena posisinya sedang menceritakan ya, menceritakan masa lalu. Beliau menggunakan kata geniş zaman yang disusul dengan hikaye, yani geçmiş zaman. Şimdi Amerika'ya gitme fikri nasıl ortaya çıktı? Ortaya çıktı, muncul. Nasıl? Bagaimana bisa muncul? Apa yang muncul? Amerika'ya gitme fikri. Pergi, ide pergi ke Amerika. Nah, kita bisa lihat nih ya, gitme. Di sini merupakan fiil yang sudah menjadi isim dengan ditambahkan me. Dan ini menjadi tamlayan fikri, tamlanan. Yani kalau bahasa Arab ini mudhaf, ini mudhaf ilaih. Amerika'ya gitme fikri nasıl ortaya çıktı? Dijawab oleh Hamdi Ulukaya. Dil öğrenmek istiyordum. Dil öğrenmek istiyordum. İstiyordum, saya menginginkan. Menginginkan apa? Dil öğrenmek, mempelajari bahasa. Dimulai dengan, beliau ini ke Amerika, dimulai dengan mempelajari bahasa. Öylesine. Bir gidip bakayım dedim. Ya, begitu aja. Kita ke Amerika, pergi ke Amerika, kita lihat saja gitu. Bir gidip bakayım dedim. Ve Long Island'a gittim. Saya pergi ke Long Island. İlk gidişimde herkes gibi bocaladım. Çok yalnız kaldım. İlk gidişimde herkes gibi bocaladım. Bocalamak, saya kesulitan. Herkes gibi, sama seperti orang-orang. İlk gidişimde, di hari-hari pertama saya. Di sini kepergian pertama saya ya, gidiş. Ini kita nanti belajar iş. Gidişimde herkes gibi bocaladım. Çok yalnız kaldım. Saya sangat kesepian. Yalnız, sendiri, kaldım, kalmak, tinggal sendiri. Saya kesepian yani. Amerika'ya küçük bir sırt çantasıyla gittim. Gittim, saya pergi dengan apa? Küçük bir sırt çantasıyla. Dengan backpack yang kecil, dengan tas punggung kecil. Kemana Amerika'ya? Ke Amerika. Hiçbir şeyim yok sanıyordum. Saya kira saya tidak memiliki apapun. Hiçbir şeyim yok sanıyordum. Ama meğer ailem bana birçok deneyim ve bilgi vermiş. Ama meğer, akan tetapi ternyata, ailem, keluarga saya, vermiş, telah memberikan. Miş di sini duyulan geçmiş zaman. Di sini geçmiş zaman karena beliau ternyata keluargaku, jadi dia menggunakan duyulan geçmiş zaman di sini. Vermiş. Bana ne vermiş? Kime vermiş? Bana, kepada saya. Ne vermiş? Birçok deneyim ve bilgi.
banyak sekali pengalaman dan pengetahuan. Başarılı olmak için her şeye sahipmişim. Ternyata saya mempunyai apapun yang akan membuat saya berhasil. Başarılı olmak için her şeye sahipmişim. İlk fabrikanızı da babanızın desteğiyle kurmuşsunuz. Anda membangun apa? İlk fabrikanızı, membangun pabrik pertama Anda. Babanızın desteğiyle, dengan dukungan dari ayah Anda. Beni ziyarete geldi. Ziyarete geldi, mengunjungi. Mengunjungi siapa? Beni, mengunjungi saya. Burada hiç güzel peynir yok. Bizimkileri getirip sat dedi. Dia berkata, yakni ayahnya berkata, burada hiç güzel peynir yok. Di sini tidak ada keju yang bagus. Bizimkileri getirip sat. Bawalah punya kita, bawalah keju kita dan juallah. Bizimkileri getirip sat dedi. Hemen 1-2 konteyner getirdik. Hemen, segera, getirdik, kita datangkan. 1-2 konteyner, 1-2 konteyner. Toptancılara verdik. Toptancı itu kayak pedagang grosir. Toptancılara verdik. İyi gitti, berlangsung dengan baik. Para kazandık, kita mendapatkan uang. Ardından da bir fabrika kurduk. Ardından da kemudian, yani kemudian disusul, da fabrika kurduk. Kemudian kita membangun pabrik. 2 yıl bocaladık. Kita kesulitan dalam 2 tahun, ama sonra ürün oturdu. Ürün, produknya oturdu, yani duduk, yani produknya berhasil, oturdu. Ürün oturdu, yani duduk, diam, tidak goyang-goyang, itu disebut oturdu. Tam peynir işi düzeni oturmuşken, bu defada çobaniyi kurup bir daha risk almışsınız. Ketika düzene oturmuşken, ketika nasıl desem, ketika stabil, apa yang stabil? Tam peynir işi, maksudnya kerjaan keju ini. Tam, pas sekali. Kali ini, bu defada, kali ini Anda cobayı kurup bir daha risk almışsınız. Anda membangun çobani, bir daha risk almışsınız. Anda mengambil resiko lagi. Tam peynir işi düzeni oturmuşken, bu defada çobaniyi kurup bir daha risk almışsınız. Jawabannya apa ya? Yaratılışım böyle. Aku begini. Aku diciptakan begini. Çalışmam lazım illaki. Harus banget aku bekerja. Çalışmam lazım illaki. Çobaninin kurulma hikayesi de enteresandır. Çobaninin kurulma hikayesi de, cerita dibangunnya Çobani juga enteresandır, juga menarik. Masamı toplarken elime bir kağıt geldi. Masamı toplarken, ketika saya membereskan meja saya, elime bir kağıt geldi. Saya memegang sebuah kertas. Üzerinde, di atasnya, makineleriyle satılık yoğurt fabrikası yazıyordu. Di atasnya tertulis, yazıyordu, makineleriyle satılık yoğurt fabrikası.
yoğurt fabrikası, pabrik yogurt, satılık, dijual, makineleriyle beserta mesin-mesinnya. Attım çöpe, saya lempar ke tempat sampah. Yarım saat sonra çöpün içinde kağıdı arıyordum. Yarım saat sonra, setengah jam kemudian, çöpün içinde di dalam sampah itu, kağıdı arıyordum, saya mencari kertas itu. Kita bisa lihat lagi di sini şimdiki zamanın hikayesi. Ne oldu o yarım saat içinde? Ne oldu? Apa yang terjadi? Kapan o yarım saat içinde? Di setengah jam tersebut. Karşıma bir fırsat çıktı. Bir fırsat çıktı. Sebuah kesempatan muncul di depan saya. Karşıma, di depan saya. Birçok insanın başına her gün geliyor. Her gün geliyor, setiap hari datang. Di mana birçok insanın başına, di hadapan setiap orang. Ama ben fark ettim, tapi saya menyadarinya, ve değerlendirdim dan memanfaatkan peluang tersebut. O çöp kutusu hayatımın dönüm noktasıdır bu yüzden. O çöp kutusu tempat sampah itu hayatımın dönüm noktasıdır, adalah titik balik dari hidup saya bu yüzden, oleh karena itu. Geçenlerde Forbes dergisi sizin için yoğurdun Steve Jobs'u diye bir başlık attı. Geçenlerde baru-baru ini Forbes dergisi, majalah Forbes, sizin için, untuk Anda, yoğurdun Steve Jobs'u diye bir başlık attı. Telah menuliskan judul untuk Anda. Judulnya apa? Yoğurdun Steve Jobs'u diye. Yoğurdun Steve Jobs'u, Steve Jobs'nya yogurt. O enteresan bir başlıktı. O, judul itu, enteresan bir başlık, adalah judul yang menarik. Ben ilk toplantımızda arkadaşlarıma biz gıda firması olabiliriz ama stratejilerimizi teknoloji firması gibi geliştirmeliyiz. İlk toplantımızda saya pada saat rapat pertama kali, arkadaşlarıma saya berkata kepada teman-teman saya, biz gıda firması olabiliriz. Kita boleh saja perusahaan makanan ama stratejilerimizi teknologi firması gibi geliştirmeliyiz. Akan tetapi kita harus mengembangkan strategi kita sama seperti teknologi firması gibi, sama seperti perusahaan teknologi. Basit ürün, yenilikçi ürün ve şaşırtıcı pazarlama yöntemlerimiz olmalı dedim. Yöntemlerimiz olmalı. Harus, apa yang harus? Basit ürün, produk sederhana, yenilikçi ürün, produk yang inovatif, pazarlama yöntemlerimiz, metode pemasaran, şaşırtıcı, yang mengejutkan. Bu hal ini Apple'ın yöntemiyle gayet paraleldi. Cukup mirip. Dengan apa? Apple'ın yöntemiyle, dengan strateginya Apple. Hala da öyle. Masih begitu. Yılda 2 kez yeni ürünler çıkarırız.
ambalajlarımı yenileriz. Yılda, setiap tahun, yeni ürünler çıkarırız. Kita launching produk yılda 2 kez, 2 kali dalam setahun. Ambalajlarımızı yenileriz. Kita perbaharui etalase kita. Yeni ürünü son ana kadar açıklamaz ve tüketicide beklenti yaratırız. Yeni ürünü son ana kadar açıklamaz. Kami tidak mengumumkan. Son ana kadar, hingga saat-saat terakhir. Mengumumkan apa? Yeni ürünü, mengumumkan produk baru. Ve dan tüketicide beklenti yaratırız. Kami ciptakan apa? Menciptakan apa? Beklenti, rasa penasaran. Di mana tüketici? Di kalangan konsumen. Ne demişler? Apa yang mereka katakan? Her yiğidin ayrı bir yoğurt yiyişi vardır. Setiap orang memiliki caranya tersendiri untuk melakukan sesuatu. Yani ini atasözü ya. Her yiğidin, setiap orang, ayrı bir yoğurt yiyişi vardır. Setiap orang punya cara tersendiri untuk memakan yogurt di sini. Makan yogurt, tapi secara istilahnya melakukan sesuatu. Setiap orang punya caranya tersendiri untuk melakukan sesuatu. Aşağıdaki bilgilerin hangisinde metinde bulunmaktadır? Di bawah ini mana yang ada di dalam metin? 1. Hamdi Ulukaya'nın çocukluğu. Masa kecilnya Hamdi Ulukaya. Var mı yok mu? Var. Dijelaskan. Masa kecilnya Hamdi Ulukaya adalah menggembala kambing. Fabrikasını kurma amacı. Var mı yok mu? Yok. Amaç apa amaç? Tujuan dibangunnya pabrik. Tidak ada. Tapi disebutkan bagaimana fabrika ini dibangun. Tapi tujuannya tidak disebutkan ya teman-teman. Nomor 3, Amerika'ya gidiş nedeni. Sebab pergi ke Amerika. Disebutkan ya teman-teman untuk belajar bahasa. Apple şirketi ile benzerlikleri, kesamaannya dengan perusahaan Apple. Ada perusahaannya, kesamaannya di strategi pemasaran. Şirketi yönetişi, di manage-nya perusahaan tersebut. Ada ya teman-teman. Yılda 2 kez yeni ürünler çıkarırız, bla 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 bla. Disebutkan cara memanage perusahaannya. Var. Evet. Nomor 3, aşağıdaki cümleleri metne göre tamamlayalım. Kita sempurnakan jumlah di bawah ini berdasarkan metin. Hamdi Ulukaya'nın diğer iş adamlardan farkı. Perbedaannya Hamdi Ulukaya dengan bisnisman yang lain. Apa teman-teman? Başarılı hikayesi çok renkli olması. Söz tutmayı, insanlara güvenmeyi, saygı duymayı dedesinden öğrenmesi. Apalagi ailesi ona birçok deneyim ve bilgi vermesi.
Apalagi? Karşısına çıkan fırsatı değerlendirmesi. Udah ya segitu teman-teman. Kita sebutkan sudah. Nomor 2, Hamdi Ulukaya küçüklüğünde kimden çok etkilendi? Etkilenmek, dipengaruhi. Dipengaruhi oleh siapa? Dedesinden, oleh kakeknya. Kapan? Küçüklüğünde, di masa kecilnya. Nomor 3, Hamdi Ulukaya'nın ailesinin ona birçok bilgi ve deneyim vermesi başarılı olmasını sağladı. Ini kenapa Messi vermesi? Karena di sini ada ailesinin ona birçok bilgi ve deneyim vermesi başarılı olmasını sağladı. Çobani fabrikasının kurulma planı çöpe atılan kağıt ile başladı. Chobani fabrikasının kurulma planı, rencana pembangunan pabrik Chobani dimulai dengan kertas yang dilempar ke tempat sampah. Chobani fabrikasının kurulma planı çöpe atılan kağıt ile başladı. Nomor 5, Hamdi Ulukaya ile Steve Jobs arasındaki benzerlik pazarlama stratejilerini geliştirmeleri. Yani kesamaan antara Steve Jobs dengan Hamdi Ulukaya adalah di pazarlama stratejilerini geliştirmelerinde. Kita kasih geliştirmelerinde. Jadi ada di kembangkannya strategi pemasaran. Evet arkadaşlar, dersimiz buraya kadar. Anlamadığınız bir şey varsa lütfen yorum kısmına bırakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için de kanalıma abone olabilirsiniz. İlk izleyen olmak isterseniz de bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.